Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Selamat tahun baru mah kita salhuna. Selamat tahun baru Iya. itu. Di hita salhuna di panggulmiton ni bungata di satau bolon ate. Satau bolon 2022-2023. Niat dah kala 2002-2003 alana selama covid pehita dung covid dah kia ada pehita arbona tahun ate. Di panggulmiton di bungata molutung adong nahurang lobi di pabayanan nami di pangoloyon di pangulaon ni akka pengurus di nama ngadobi akka namasa di tonga-tonga di jalan manusia jarak kita terlemo bitu hamuna akka datu-datu nami ajar-ajar hamu hami sudu na uposo asa lam toras hami asa lahupoto hami mangula kana dubenggan mangoloi diaka tonga-tonga ni bungata diaka jadi mewakili penasehat aman yang jongjong dison tuhamuna amangina burunami berenami dotiba berenami pasatami ma atas nama penasehat selamat tahun baru madita salhuna Selamat tahun baru itu. malatema dapat dua hon melatih diamang pendeta nau pasahaton barita nauli tuhita saya berdoa Tuhan mamang melayani di Huriat Tanah Boloni asalam taruli karwastai di hatani tuatta di hamuna mardomat tugu songoni nang marhula-hula dohonon nami melatih godang asirohan itu hatta tabay maka pasu-pasuna di tonga-tonga di keluarga muna kita anak kepacarian sehat muna berhasil kakar muna jala mangido kita tutu hatta perdinga basa asangget tutu gabe keluarga nagabe selas niro hamuna di tonga-tonga di puwata namin bangun pumatau di dokon hela namin nak kiningan tanya kamu asa tibu dapotan yanakot di tonga-tonga ni keluarga buna asirohani Tuhan atong martinani marbinege Tuhan ta saya diului mah tanyata jadi atas nama pengurus do penasehat sejak kami mahamuna di bagasan hai pasom do las neroha Tuhan memberkati permusik nami nahu parsang abi hami oh betul na di jauh hawi menugot pinaula otari amang ditikiot di nanay mangulau-ulau nami mahami ima pertanyaan pesta bona tahun ni si matupang tugatoro buru bere do iba berena na adong na huliang di tano parseraka panten paraton naing mulaan nami ma acara nami norhon ni iya mang dison rodo hami pinoparnyo punami reja si matupang pasahaton songon jabber di hamuna amang tuksongono penawi terpatuk hami lasma rohamuna macalo nahu patu pahamion mengada di mahanguang asaro hami pasahaton di hari nauli di bulan dari gano tutu di pasat tamulo song bisa timuna tuhan permusik song nedok puta na berjolo puta na berjolo martukot siya budi pinukan di perjolo mah tutu asa naing mulaan nami maudutan nami ulaun nami mangido hami asa elo damang ma mangido hami sian ulana pai damang ma mengalu-aluhum mah alu-aluhum ma tu amata nomor 2 di bata asa makorasi matutu di hami saluhuna pinopar ni opunami raja tukatoro di namangala ulaun ulahu kami sadarion sahatu ari namang hiu putima mau lihat ya mamang nunga dia dulu kamu tuh amat tanah mertua di bata kiope tong do alu namuna amang tu sahalan yo punami raja tobatoro nang tu sude nahumaliang
na dong di inganan nami on asa tong makorasi aka sahalan diupung nami naksongoni asa persipasangabak kami di lian luluan natorok Utima. Dihormat nami di nahumaliang ingananon luadon alu-alu kamu ma tusi tuan natorok asa tong lohut nasida Maria ia malas nero arak dotami di tikion Utima. Lunga sahat tuha sahakan na pangiduan nami amang taudu tima baik kamu ma dihami tortor kodang mula-mula. Gabi man. Horas majalah gabe nunga diuloi hamu tutupang iduan nami di tikiope namang idodo di hami to asa baik kamu ma kodang di hami kodang soba asa marsoba hami tua putana mula jadi nabulu naksongoni akka natorok na adong di ingananon mau lihat ya. Mamang di tikiope di namang ido mahami asa mangaliat kami dolo di ingananon henorhoni hita salhuna balik arano mahita dengan dijalo anon kodang mangaliat sia-sia munni gedong maparjongjong tamahita mangaliat tulu hari tarsongoni ma naksongoni ma dihamu parmosin nami mangido hami baik kamu mari hami kodang mangaliat asa mangaliat kamu mari hami kodang mangaliat Gabi itulah.
hasa madhami panggebiar sa parorasan baik kamu amang gondang hasa tay las pasada matong tu gondang sitio dioi oleh Odiaki. Neng manotor hami baik kamu ma gondang mula-mulai las padu hauma tu gondang sompa-sompai.
saya ingat ma ditangihon tuhata. Asal buru nami ma stubur di pakat main na tu stubur di hota. Tu dia behamu mangalak ke buru nami bere nami. Saya tu sima dapotan persaulia. Matutu raja nami. Asa sahat di Solo sahat matu batean ya sahat tu pasah tangan non tangi yang nami tu hamuna buru bere nami. Saat ma tu parhorasan saat tu panggian butima. Matutu raja nami. Para musim nami bakamu mamang godang hopak tu sia sahu siu kami juga buru nami. Asarak maripas do behita aladong lebih tinggi jam tolu do pion Nauli. diri dihamu amang permusi nami neng rak maripas do hami do hula-hula namion akka tulang namion baik kamu maju edi lagi Ada bilang saya rasa hati ini melayang jauh bikin layang-layang sumbangan minta bikin saya setelah dia pergi baru aku mengerti gunanya jatuh cinta kepadanya. Baik ma godang hasahatani las padu ma tu godang sitio-tioi. Labi.
pakai muna mon tu akan record pas itu hatta mari tidak kak na dulu tangan muna ate bebedo dah sehat ma baku si Noel so di mana boi pasahat mulut tu kona pena pasahaton nak sudin hai pasahat tu dah baik kamu permusin nami Ay gabi perjulung udah ulai. Baru bere. Ara udur mai tadi sun. Di kasalubna dihamu amang permusik nami ala tortor ni hula-hula nama pinopar ni punami Raja Simatupang Tukatoro. Oh, betul. Mangido hami amang baik kamu madi hami kodang mula-mula. Mamang dina manguduti baik kamu madihami kodang mangaliat asa mangaliat kami hula-hula di buru nami peparan niyo punami Raja Simatupang Tukatoro.
hita rak marlas ni roha. Raja nemi raja belum maus lu kami. Di hata pasut do hata gabi siap kamu. Hula-hula nami doh tulang nami. Asal jupang masuk ni do ni na tua-tua. Dakani lubang mainna para sarannya berubah. Mau lulu nga masuk-masuk hula-hula do tulang na bagusian boy gabi mamora. Matutu. Obuk din aja bulan idat dan bay samara. Molo nga masuk-masuk hula-hula doh tulang ido si bain las meroha. Asa sahat ma nauli na dinggan raja nami paso-paso muna tuhami bulu muna bere muna naing Roma hami raja nami manup. Nauli Mang Boru. Sa mga dadi mahamu raja nami. Nga mga rin hami Mang Boru. Dihamu parusik nami. Ala naing manumba-numba hula-hulay mahami lo tulang nami. Baik kamu mah godang malihat. Godang. Iba bere nami las roha nami tutu di tikion sudi hami hula-hula muna marpunga-bunga di baik kamu tangan nami marhide akka pangalian muna papainam muna hinorhon ina memburu tok matuk tanya kono nami hamu tujulan dari asata bema tuturi hamu pasu-pasu nasihat fata tujuluan on gajang mau umur muna saluhuna amang buru nami naburu nami bere iba bere lae nang iboto nami tujuluan dari on butima. Mulai tema dia hula-hula nami alanunga rohabi manobba-nobbahamu pangiduan ni bere buru ibe bere muna mari Pergi
nami. Dikiope. Oh, lu kan. Di nama ngido mahami. Di kota Hasahara dohon sitio dioi. Kesadahamu ma amang. Mau lihat ya? Enggak. Horas kembali. Hora. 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 Horas kita selalu nadi. Nah, kita Pak Hussein, itu protokol.